Twoje madziarstwo. Aj ty! ty! Nie! To jest takie żlaty! Weź o ta co ty założył? Petar co pan miał żlaty? Ej! A nie są żlaty, ja chciałem szoferować! Już operować. A wytyka nie? A po co włosy? Po co plecy pijemy? Mój mi dobre! Postaw tak. Nie możemy. Postaw tak, nie jesteś pity. Stoi! No postaw tak. Wygadzi. Jakiś zjebany do piczy! Taki? Sterni. Pecie zjebany. Co to mówili? Dobra, czy nagrałacie chłopcy? To nie chamy, to damy na internet. Pokażę ci baterię wodę. Ej, to było... Ty kaka! Nie, nie. Jaką spróbkę wypił, powiem. Dobry. Kokodę, za nich nie puszczę.